Aujourd'hui, nous nous sommes retrouvés ce matin pour rencontrer les autorités. Donc, quand je dis nous, c'est un peu toutes les entités composantes de Labé. Il s'agit là de la société civile, les responsables syndicaux, les responsables de jeunes dans les quartiers. Donc, on s'est dit de nous retrouver pour un peu et dire la souffrance, un peu sortir ce que les gens murmurent tout bas. Nous, nous allons essayer de rappeler à qui de droit ce qui ne va pas. Alors, dans le mémo qu'on a déposé, c'est qu'on a constaté un peu l'absence, parce qu'il y a certains quartiers qui n'ont pas d'électricité. Donc, par rapport à cela, on a constaté aussi que le courant, le peu qu'on sert, déjà, c'est une tentine. Et la qualité, disons, la tension, elle est très basse. Donc, ça ne peut même pas alimenter, disons, une ampoule ou bien charger un téléphone. Donc, on a constaté que nos mamans, nos sœurs, nos frères qui utilisent l'électricité, là, ont ce problème en ce mois de Ramadan-là. Donc, nous nous sommes dit, avant que les gens ne sortent manifester, ou parce que les gens sont frustrés dans les quartiers, nous nous sommes dit de regrouper tout le monde et de travailler sur ce mémo-là et le déposer au niveau de ces autorités-là. Donc, on a commencé au niveau de la préfecture, on est venu au niveau de la mairie, au gouvernorat, et là, nous sommes au niveau de EDG pour leur donner ce mémo qu'on a travaillé. Dans ce mémo, nous avons les points que nous avons revendiqués. La première des choses, d'abord, c'est l'absence, disons, de ce courant-là et la faible tension et du courant servi. En plus de ça, il y a les factures que les clients payent qu'ils n'ont pas consommées. Donc, il y a aussi, en plus de cela, le silence radio des autorités et aussi les responsables au niveau de l'EDG. On s'est dit que cela ne peut pas se passer sans que les gens ne soient situés par rapport à ce qui se passe. Donc nous nous sommes dit de nous lever et venir alerter les autorités et venir au niveau de l'EDG s'enquérir davantage sur ce qui ne va pas. Donc on a échangé avec eux, ils nous ont fait croire qu'il y a des problèmes à régler et qui ne pourront pas être réglés dans cet intervalle de temps-là. Et nous, nous leur avons dit alors qu'il faut revoir la facturation parce que les gens ne doivent pas payer ce qu'ils n'ont pas consommé. Hannde kadi, sukaaɓe Labe ɓen holli faamu. Ɓay mi yewtay ɗum daande dow hanki tigiri, hari mi interpelaama, mi hollaama no gasa. Sukaaɓe Labe ɓen no faalaa manifestude, yalta sunna pine, huɓɓa yiite fii lannditagol kuuran. Mi holli ɓen alertunooɓe men ɗon, miɗo tanƴinii, miɗo felliti wurin, haray sukaaɓe Labe ɓen ko sukaaɓe faamuɓe, sukaaɓe woowɓe lannditaade ko haanani ɗum, annduɓe ko laawol honngol rewetee fii lannditagol ko haanani ɗum. Donc, so tawi on hewtii ɗoo, sukaaɓe ɓen addii memo lannditagol ko haanani jamaa on, parce que innugol meɗen faalaa kuuran, meɗen faalaa ndiyan, meɗen faalaa laawol, meɗen faalaa e ngurndan ɗan newo. Ɗum hinaa masiibo ɗon, ɗum ko ko haanani citoyenjo non. Si citoyenjo immike lannditagol ɗum ɗon, tentinii o rewrii laawol haanugol rewrude ngol, moodi haray ɓen sukaaɓe ɗon ko sukaaɓe haanuɓe weltanaade, annduɓe, haray ɓe hollii faamu, on ɓannginanii kadi haray aduna on fow, ɓay aduna on fow yi'ay ɗum ɗoo, haray dey démocratie on no ñiiɓi ka men Labe ɗoo. Sukaaɓe ɓen hinaa sukaaɓe ko innetee kon sukaaɓe wonɓe violent, sukaaɓe wonɓe arrogant, ko annduɓe ko honɗum haani waɗde e fewndo ka haani waɗde ɗon e ko honno warretee. Haray ko hikki ɗon, men nanii toɓɓe yewtaaɗe ɗen, memo on o janngaama e innde mojobere nden. Kono non men anndintinay fayda ko yewtuɗon ɗoo kon, ko innde jamaa Labe on fow yewtuɗon. Ɓay ko ko jam muusi jamaa Labe on kon fow, onon ɗoo arɗon, holluɗon haray satteende e mettukuyee mum. Ɗum non, haray menen ka commune ga, e innde commune on, conseil communal on, meɗen wi'i ko saɗi mon, ko toolii mon. Men weltorii démarche mo waɗɗon on, men weltorii no yaarɗon non. Haray ilande ma ɗoo, alhamdulillah rabbil alamin, hannde conseil d'administration no waɗde ka préfecture, menen ardiiɓe saare nden fow meɗen mooɓii ɗon. Ko anndugol hiɗon arde ga, ittimmi ton argol ga habboo on, e tolna on, werna on, jarna on, henndoo kadi memo on. Men tintiday jooni, men yottina kadi haray e faale mon on, faale jamaa Labe on, ko ŋakki kon e ko ŋaaŋi jamaa on kon, men hewtinay ɗum ka haani hewtude ɗon. Men anndina on kadi non haray ko e innde men en fow, ilande ma ɗoo, kala ko sattani jamaa Labe on, haray menen tigi ko e men hikko yeeso. Ko menen tigi ɓay haray ko porto ɓe wiyata kon, ko menen woni porte-voix mon on, ko jamaa on votirani men, ko e men tambito fii no ngurndan maɓɓe ɗan, ngurndan jamaa Labe on newora. Si jamaa Labe on sattiraama, haray menen tigi men sattiraama, haray menen tigi men maapike, parce que rôle amen on ko etagol no jamaa on heɓira neweende. Heɓugol non kuuran tentinii ka suumayee ɗoo, ka tawata ñaameteeji e piiji ko haanaa huutoreede ko ɓuri kon, Jamaa on fayda ko ɗum ɗo waawnoo marde, waawa huutorde tentinii, ngurndan ɗan kadi no satti fewndo ɗo. Haray si on tigi heɓii ko ñaametee, si waawi heɓude no ɓondira, ko courant on waawata wallude goɗɗo o heɓa no o ɓondira ɗum ɗon. Men hewtinay ka haani hewtude ɗon. Men heɓii kadi information, si Alla jaɓi, Premier ministre on, ɓe hewtay ɗo e samedi, fii fokkintingol darnitagol aérodrome, woɓɓe ina aéroport, kono ko aérodrome Labe on. Haray men humpitike kadi ministre ɓe yogaaɓe hewtay ɗo hannde kiikiiɗe ɗo kisan, fii tawoygol wattingol e El Hadj Ousmane Salloua, duwayen ɓe men ɓen ka coordination Haalpulaar, yo Alla yaafo ɓe. Haray men profita e ɗum ɗon, ɓay haray ɓe hewtii ga, menen tigi men watta haray faaleeji ŋakkereeji ɗin e sookeeje maɓɓe no haaniri non. Men anndina ɓe kadi ko démarche hombo sukaaɓe Labe ɓe waɗi. Miɗo anndi ɗum ɗo kadi wonanay Lagine fow, sukaaɓe Lagine ɓen fow misal, ɓe annda haray ko honno yaaretee. Ɓay on alerti, on holli si feƴƴii ɗo kadi ko étape goo kadi yawton, si feƴƴii ɗon ko étape goo yawton. Donc ilande ma ɗo, comme ko ɓe nata kon gouverner c'est anticiper, e men humpitike, men humpitay ɓe no haaniri non. Men anndina ɓe kadi pellet ɗum ɗo ko tampere jamaa Labe on, yo disposition ji ƴette fii no ɗum ɗo ŋakkiri yo. Tentinii ka lewru suumayee ka tawata haray jamaa on no hoorude, jamaa on e no wondi e sonjaa non. Si tawii wonii ɓe faabike ɗo, haray ko fewndo ɗo tigi ɓe haani faabaade. Haray men ettoto men rewa reweteeɗen fow no ɗum ɗo yottora ka haani ɗon. Meɗen tanƴinii kamɓe kadi si ɗum ɗo yottike, haray meɗen felliti ɓay haray faale maɓɓe on e fondo maɓɓe kamɓe gouvernement on haa hewta président de la transition on tigiri. Fondo maɓɓe on ko newinangol jamaa on, meɗen anndi ɓe wattanay ila e ko Labe hu'i faabo kon.